Gleðilegan föstu dag og velkomin á flæðiskerið þar sem að við hendum hlutinum í sjóun og sjáum hvort þeir syndið að sökkvi og, Góðan daginn Já, og í dag erum við ekki bara tveir byrjun Já Rökkvi Jói, við erum líka með Elvita Gunnarsdóttur Grínista sem ætlar að vera með okkur allan þáttinn Hæ Góðan daginn Góðan daginn Góðan daginn Ég sé þig ekki, þú svo langt í burtu Já, ég bara svo lítil Já eða ég svo nærsinn Já, þú ert með vitfyrringu vikunar Já, það vitfyrring vikunar Skellum okkur í það Já, það voru sem sagt það voru þrjár vitfyrringar vikunar Já Þrjár vitfyrringar, þetta eru sem sagt reynda voru það sko allavega 60 eitthvað sko Já, við tökum þess að topp þrjár 52 plus 1, 2 viðbútt Hérna eru frétt, við tökum alltaf fréttina hérna svona. Það eru hérna tveir menn sem að í vikunni ætluðu hérna að fara að synda í Reynisfjörðinni Já Það eru ferðamenn, erlendi ferðamenn Lögreglan hérna, hún var með vaktana Sér tvo menn koma svona stuppuxum hlaupandi úr bílnum sínum Já Og þeir ætla að fara að stinga sér til sunds Ég held að þetta með þessa túrista sem að er að þú veist, ætla að fara að syndi í Reynisfjörun og eitthvað svona, þetta svona hemd heimsins á Íslendinga fyrir hvað við höfum verið óþrandi túrist út í heimi Já. Alltaf full, alltaf veist, gargand og syngjandi einhver staðar á Mallorca og eitthvað svona, núna bara svona karma að það skila sín tilbaka til okkar Já. Þú veist, hérna, fáiði nokkra fávita sjáðið bara hvernig þetta Já, þetta alveg ótrúlegt Hvort sökku þeir eða flutu í Reynisfjörunni? Þeir þetta komust ekki alveg svo langt þegar það lögur að náði háf og náði þeim áður En, hérna Já Okkar mati þá sökku þeir svona allavega Já Þeir sökku Í lífinu í myndmáli talað Þá sökku þeir Þetta var alveg Og gerða næstum því alvörinu líka Já Þetta náttúrulega rosalegt og hérna Ég öfundi ekki lögreglan þurfi standa hana vakt 24 tíma sólarhring Maður, þetta svolítið eins og við myndum fara í safari í Afríku og smyrja okkur í, þú veist, einhverju feiti og hoppunga sem að ljónin eru eða eitthvað svona bara Já, ég er eitthvað bent þeim á eða ég er löglan, ég er tilbúið með svona sólarvörn svona 50 plus eitthvað og hérna og rétt þeim og sagt, muni að bera okkur áður í þau ofan Ósamlægi eða svo þund yfir Íslandi Já, þess að það var þeir senda hort því að það var nú frekar vont veður en dag, þeir og spurt hann af hverju meina þetta er alveg fáraleg spurning og af hverju það fara út í þetta af hverju siglur ekki á kajak niður foss af sem ástæðu þú syndir ekki í Reynisfjöru já, er svo er hérna önnur frétt og það er líka hún er líka ferðamönnum og hérna hún er ferðamenn sem að fóru út í já. En sökku ekki beint Nei. En sökka samt okkamæti já Þegar þeir ætlunum að það voru að voða sniði, þeir fóru þarna hjá Jökulsálóni sem er svona lón með svona ísmólum. Já, já. Ísmólum? Ísmólum. Ísmólum, já. Ísmólum og jökum. Svolítið stórum ísmólum. Já, stórum ísmólum. Já. Og þeir sáu seli, svona handan við svona jaka. Og þeir ákvaða að skella sér út á eitt stóran jaka hana og hendur sér út á hann, 50 manns. Já. 50 túristar sem hoppaðu hann að klaka Og, vítum enn, þeir fóru á skoðu sílina en svo þeir ætli tilbaka þá aukvitaðir þeir var út að miðið lónu Ó, ísinn hreyfðist Já, ísinn hreyfðist Ég veist ekki að ís flýti og getið höfst til Já, ég veit En hérna, þessir menn svo eitthvað klárlega En þessi já. Selur, hann er húmóristi Já, hann hefur gert þetta allt viljandi Þessi selur er fagmaður Hann vissi já. Alveg hvað hann var að gera Þannig að það er einkarnir sem við fáum frá þessum túristum plus þessum í fjörinni er að við eigum hérna ömulega leiðilega seli já. Sem að afveliða fólk Nei, þeir eru húmóristar og svo leiðilega lögreglum sem leiða mörgum ekki að synda í sjónum Já, lámarka láta selin fá að hafa gaman að því að horfa á að synda þegar hann er búin að hæla út á vísi já. En ég veit hvaða refsingu þetta fá já. Láta það alltaf gista á Hotel Adam og borga fyrir kranavandum flöskum það er refsingin fyrir alltaf þess að helvítast túrista Já. Selja þeim hérna, selja þeim kranavatn í flösku þá þeir eru búin að borga fyrir björgunna sem að björgunnsveitin þurfti að Já, björgunnavatn Já Herðu, svo er það hérna eiginlega ekki ferða maður má ég eiginlega segja ferða hestur Já Hann var fyrir óláni, þetta er íslensku hestur sem að hérna bjóa Grænlandi Hann var fyrir því óláni að vera getinn af íspinni Fyrirgefðu hestur Já
Þetta er hverjar eru líkurnar á þessu? Þetta er svo fárunlegt eitthvað. Já, þetta er svo fárunlegt. Fyrir utan það, þá er björninn þarna á Suðurgrænlandi sem gerist yfirleitt ekki. Ég hef ekki heyrt mikið það að þeir komið svona langt suður, sko. Þeir eru það sem að hafi sínir hvað mestur. Já. Þannig að hann var viltur. Já. Og vantaði eitthvað að borða. Já. Og svo það bara lítinn hest. Já. Já. Ég held að ólán sé svona kannski full... lítið lýsingarorð fyrir það sem þessi hestur landi í fyrir. Fyrst er hann fluttur til Grænlands og svo kemur ísbjörn og hétur hann nákvæmlega, það verður ekkert mikið verður það en þetta sýnir þá allavega að hestakjötu okkar er ætt við erum kannski farið í útrás og útflutning með hestakjötu ég er þetta fegin að við séum ekki á Grænlandi með allars að túrist okkar því að þá verður þið sennilega að klappa ísbjörnum já. Það verði sennilega máli. Ég hef hérna verið leiðsögumar til Grænlands með túrista og ég fekk svo margar spurningar af einhverjum túristum hvort þau myndum sjá ísbyrni og þegar ég sagði að það hefur ísbyrn veittur þá spurðið hvort þau fengið að sjá hann í búrinu og ég bara svona nei, á Grænlandi þá þýðir að veiða yfirleitt líka að drepa eða eiginlega 100% alltaf. Já. Þannig að hérna, ég fekk svo margar svona spurningar að þegar fólk spurði mig svona í gríni, færingar og normenn, þá svaraði þeim bara fullri alvör og leit út þessi að vera hálfviti sem við vissi eitthvað húmor væri. Já. Það var ógislega niðurlandi. En ég meina veiðar hljóta alltaf að fela í sér að drepa. Nei. Annars eru það ekki veiðar, jú. Annars Nei. Er þetta bara að ná dýrinu. Þú nærði því og setur það í búr. Já, en ef þú veiðir fisk í háf, til þess að, þú veist, eins og Nemo eða eitthvað, til þess að getur verið gæludýr, er það ekki að veiða? Ég veit það ekki. Það er að fanga. Það er að fanga, já. Er það ekki? Er það ekki meira að fanga? Ég myndi alltaf það. En það er spurning hvort að hérna en svo kom aftur að þessum íspynni að þá var hann síðan veittur af veiðumanni af hverju? Hann veiti hest og veiðumann veiti íspynni því að það var bóndi sem átti hestin og sem varð fúll já, bóndi var fúll og hann óttaðist að hann myndi geta hina 200 hestan hans já, en át bóndin síðan íspynni já, það kemur þetta ekki fram örugglega ekki, þetta er víst rosalega salmonellu sýkt kjöt Já, það reyndar hérna var nú ágætis athugasendu þess að frétt og var það sko að það var nú ekki gott afspurnar íslenska hrossakjötið að dýr sem leggur sér þetta munns degi skyndið að blý eitrun Já Nei, það er ekki jákvætt til útflutnings Nei, það er ekki mjög jákvætt þannig að við slúum reyna að halda í til haga að hafa skotin Já, en þessir íspindir sem hafa komið til Íslands þeir hafa aldrei hérna hest hérna Nei En við höfum reynt að ná þeim, yfirleitt. Stundum er að teki, stundum ekki, sko. En það var einhverjir villisingar sem að einhvern tíðan sáu ísbjörn á sundi þegar það voru bát. Já. Þeir hengdu ísbjörn. Ég man eftir þessu, ég var unglingur, ég var svona 13-14 ára og þeir eitthvað hýfðan upp að þeim svo þreyttur og svo hugsuðu þeir bara eitthvað við getum ekki geymt hann í skipin okkur því þá ég er hann okkur þannig að þeir ákvað bara hengja hann Já, akkurat, í staðar bara leifunum að synda með fram sko. Já, akkur gátt ekki listan eða eitthvað Já Æi. Þetta var svolítið sorglegt Ég man að var svona jóladagatal, séra Jón og ísbjörnin það var svona Gísli Halldórsson leika kall sko og bát alltaf Jæja ísbjörnin minn, hvað segir þér nú og svo var svona ísbjörn svona einhver gauri svona ísbjörn að búningi sem með honum og ég var alltaf að djóka með það að nú kemur þáttirna sem að séra Jón hengdi ísbjörnin Jæja ísbjörn minn setti sér snúru nú hálsinn á þér Þetta er ekki fallið framkoma, sko. Þetta er ekki við dýri útrýmingahættu. Já. Nei, sko, ekki að það er syndandi sjó. Þetta er svona, þetta er ójafn leikur. Já, það er það, sko. En þetta er náttúrulega íspynnið, þetta er náttúrulega haldið skrítin fyrir bæri, sko. Já. Þetta er ekki fyrir að sjáum á hverjum degi, en hefur komið fyrir hérna að mæta hérna íspynnið á Ísland. Já. Þeir eru hættulegir og hérna... Þeim eru ekki vel tekið, sko. Talandi um eina sögu, þá var þannig að blaða morgunblað sem lítið plata sig einu sinni það var einhver sem setti mynd á Facebook eða sendi morgunblaðan, ég maður ekki hvort það var mynd, það var búin að taka svona uppstoppaðan ísbjörn og setja við hliðin á svona vegi rétt hjá hérna, þelamörk og akurinn það sem þið voru að klappa byrninum og það var byrt frétta þessu ekki og þetta er ekki grín nei, þú varst nú að vera svolítið glær til þess að halda ísbjörn láti klappa sér já, einmitt Ég held að það gerist ekki oft, sko. Já, þó að... Einhverst að las ég að íspynir væru örfhendir. Það er rétt hjá þér. Já. Veistu það, þannig... Ég veit ekki hvernig er komist að því. Já.
kannski aðeins mér er vöðvamassi vinstra megin þeir, þeir hafa bara hort og íspinni drepa sel og mennum við eitthvað og sé það en veistu þetta er rétt hjá þeir og eitt af svona mestu klurum allar tíma var að Danir náttúrulega hafi vilja ráði Grænlandi mjög lengi og Danir byggu til svona sagt, hvað heitir það, skjaldarmerki fyrir Grænland með ísbjöt sem var svona með hæri hramin á lofti og þessi grænlingandi bara, þú veist, hálfvitar eru þið þeir slá með vinstri hramnum og þú veist, voru bara skítmóðgar að fá þetta astnalega skjaldarmerki einmitt. Svo er náttúrulega þeir hulsa ekkert með hægri svo náttúrulega ísbjötnir sem var stólið hérna á laugaveinum og farið með hann í hústrekarnir menn ekki því Það er ekki enn því Ísbjörn sem var stólið hérna leiðveginum og svo gerir gata gerðingum á hústingarum og hann settur þangað Það hefur verið jóngnar uppfylla lofórðum Ísbjörn sem hann uppfyllti aldrei eins og karakterinn hans Jónsgnar Sindriði hefði sagt Það var aldrei gert Já, hérna hér En Elva, þú ert nú í öllu þessu uppistandi og kannski við nefnum það, þú ert með túrætt hvernig fer þetta saman? Bara vel sko á mestu leiti verður fyndnari fyrir vikið? Ég veit það ekki, ég hef nú alltaf verið mjög fyndin sko og hérna hefur ekkert komið túr þunum við nei, ég, þú veist já, um leiðu fólk svona hættur að vera stressað yfir að hlæja að mér þá hérna þá gengur þetta yfir bara búið vel sko já var svona, fólk fæstundum svona má ég hlæja þessu, ég veit ekki alveg eitthvað þetta, glampa í augun en, þú veist, það er samt eiginlega löngu liðið, sko Já, svo lengi sem að veita, þú veist, þú ert ekki eitthvað móðguð yfir því að það var náttúrulega Já, ég meina, uppistandari hefur ekki efn á því að vera móðgar yfir hlutum það er bara, það er bara ekki þannig, sko Það er svolítið svo að kasta steinum úr glerhúsi Já, svolítið Kasta gleri úr steinhúsi. En hvernig svona, svo fólk kannski viti, hvernig lýsir túrætt sér? Það er bara fullt að einhverjum kækjum og hljóðum og drasli. Og hérna, já, það er aðalega þannig sem hann lýsir sér. Og ég snýmir hringi og sparka áttu fyrir mig og ég, þú veist, bara þetta klassíska. Já. Ég svona atvinnumaður. Þannig að maður þarf að halda sér í svona 200 fjarlægð. Já. Nei, hún sparka ekki það fast. Nei. Nei, ég sparka ekki mjög fast. Nei, ekki mjög. Ég sá reyndar, hérna, ég var að segja rökku á hann, ég sá myndband á YouTube sem var mjög sniðut. Það var hérna, ekki sniðut fyrir það sem lenti fyrir þér. Hérna. Nei. Það var maður sem var hérna á konu. Já. Og, eins og gerist. Já, það virkaði þannig einhvern veginn, þetta tvo reyndi, hún sló alltaf konuna sín í andlit. Já, akkurat, og, hérna, Og þetta var svolítið vandræðalegt. Já. Og ég fór að velta fyrir mig hvað gerist ef að til dæmis Hildur Lillendal mætir svona manni út í búð með konu sinni. Já, ég veit það ekki. Ég vona að allir fæstla. Ég vona að allir bregðist við Já. Ef þeir sjáum mann eða konu lemja maka sinn út í búð. Mm. Ef þeir vit ekki að það er ástæða fyrir því. Já, því að svona fólk sko... Það er rétt að vona allir bara svona, hey, wow, hvað er að gerast hérna? Nú er ég ekki að taka hana sérstaklega gegn, ég er bara nei, svona fólk nei, sem veit, að bregst nei, veit, hart bara, við, sko. Ég er að, nákvæmlega. Og hérna, en hérna það sé ég að meina... Það kemur Facebook færsla, sko. Já, það er sér að tala, sko. Já. Kemur Facebook færsla að því fólk krapar átt svo fljóta álíftunum. Já. Og það hefur auðvitað verið þannig hjá þér líka að fólk krapar álíftunum bara. Er ekki svolítið skrítið að konan... haldið sér þá ekki alltaf svona aðeins í fjallæði við hann eða fyrir aftanann eða eitthvað það sem að hendir honum fyrir ekki eða höfum sér brinju eða ég veit ekki ég myndi kaupa mér svona játgrind já, svona göttóttar brinju til þess að hann þurfi að muna að vera í hæflegri fjallæði en ekki þú það gæti þetta verið, þetta væri miskilningur sko, að hún sem er túrætt og lappi bara alltaf á hendina hann alltaf bara Erum við virkilega að gera grína því að berja konu sína? Nei, við erum ekki að gera það alls Ég er ekki alveg viss nefnilega Alls ekki, það er ekki gott en, Það er alltaf aldrei gott að berja konu sína nefnum að sé ástæða fyrir því Nefnum hún hafi verið leiðinleg Þarna var sannlega ástæða fyrir því Það var ástæða fyrir því, já En það hefði eins og rökkur bennir á það hefði ekki þurft að vera þannig Já. Ef þau bara undirbúa ferðina nóg vel undirbúð til dæmis Já, svo gleymir maður sér og þú veist Og svo við bara... sikkur að herbergir og svona Já En það er kannski spurning Er túrætt sjúklinga, þeir eru sofa Kemur túrætt fram í svefni? Nei, það virðist ekki gera það sko Já Og
allavega, eða, veist, ég veit náttúrulega hvort það gerist hjá mér í svefni en fólk sem ég hef sofið nálægt í gegnum tíðina það kvartar nú ekki undan því að kvartar enda mikið við því hvað ég hrýt en hérna já, en nei ég er ekki með túrist í svefni sko. Já, það er bara mjög gott Það er maður smá afslöpun, smá tíma En svo veit maður um fólk sem að hérna sefur og slær frá sér og ýmislegt Já, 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 já Sónu Er það þá túrætt í svefni, það er ekki með túrætt í vöku? Já, ég, það er spurning, sko Sónu minn er mitt, hérna, ég veit alltaf hvenar hann er alveg að sofna Því þá byrja hann að kippast til, alveg bara á fullu, sko kippist við og hérna og bara sofandi í rauninni þá veit ég bara, já ok, nú hann að fara onni í remsvefnin hérna og þú veist já, nú get ég að fara að djama eða eitthva já. Ég svona tali upp úr svefni já, og mér dreymir alltaf ykkur ruglan ég held svo hrættur með eitthvað hlusti á og allt bullið og ég rýf kjaft og þú segir um að halda kjafti í svefni og eitthvað svona Það þú treði alltaf sokk uppið og límir fyrir Nei, kona sker það hún er þýsk sko. Ég hef einu sinni sem satt sofið bara einn í húsi á Grænlandi líka með, þú veist, konu sem svaf á efrihæðinni og eitthvað, hún var bara, hver var í heimsókn hér í gær? Bara engin, ég fór að sofa klukkan 8 Nú býtið það var alveg ógislega langar samræður bara alla nóttinni eitthvað Við kunnast að tala, ég bara upp úr svefni Já, hérna Já. Ég hef reyndar oft vaknað Það eru oft komið fyrir og svo man ég kannski ekkit endilega hvað mér var að dreyma en ég vakna og ég bara rennaði blöyt í framan og bara eitthvað hérna snöktandi mjög furðulegt sko Já, það skrítið Já Mér hefur miklu ofta langt til að gráta þegar ég vakna eða hefur dreymið eitthvað frábært og bara nei, það var ekki alveg henni Eitt svona sætasta svona tilfelli sem ég hef séð það var þegar strákur með á lítill og hann hafði fengið að kaupa í að keft andunum hérna Bánsímon mynd á D-O-D-A. Og eins og börn eru, þú veist, þau eru fjæra fimm ára, þá geta það að horta sömu myndina 7000 sinnum á einum degi. Ég þekki það. Og hérna, og hann horfða Bánsímon myndina alveg tvisa þrisvar og svo fór hann að sofa og svo þegar ég að fara upp í hérna, setnum kvöldið, þá sé ég hann allt einu svona, allt einu brosir hann svona og tísti pínu og svo segir hann, hunang. Og ég hugsaði bara, á, hann er einhverjum dásanum Bánsímon draumi akkurat núna Það var eitthvað svona óvilega fallegt að gerast þarna Já Ég finnst vest við þetta, hvernig krakkar horfa sömu myndar aftur og aftur Og yngra bæti mitt er einhvert Þannig að ég get búist við því að hún gerða ekstra mikið Já Að þérna, lögin í þessu Þau fara inn á heilnáman og þau festast Já Svo maður lappandi vinnun og maður eitthvað Umi-sumi Já, það þetta? Ég er nefnilega kannast eitthvað eitthvað skef Já, þetta er svo von Þetta er eitthvað sem að heyri svona útunda sér allan daginn einhver. Já, það er hrikalegt Bingu, bingu, bingu Þú veist, og svo er maður bara, þú veist, syngjandi þetta eitthvað bara, þú veist, lappandi í vinnuna og eitthvað svo hálfviti Ég til að veist núna með þemalagið úr Jurassic Park alveg bara þrýttin í hausinu á mér, sko Já, já Það er bara, já, ég er bara alltaf að syngja það eitthvað svona þema, það er ekki eins og texti við það en ég er bara eitthvað að raula, það er mjög óþölandi Já, þetta er svona með þetta heila lífs Já Dótt sko, það er festist verulega á manni Já Já, það verst líka þegar maður kann ekki alveg textan Já Eins og líka gangnamstæla, þegar þú kóriðan sko Já. Það er maður bara eitthvað svona bullandi eitthvað Rækinu hana, nýni, punktja, innjan, jodja eða eitthvað svona eitthvað bull Það er bara, ég er ekki að segja neitt rétt það er okkur Já, hérna Já Þetta er svona, en þeir hlust að fræði skýri útarpi sögu Jóhann Kristjánsson og Rökkvi Vísnarsson með ykkur hann samt elveg Döggunastóttur uppistandara reyndar Rökkvi uppistandara líka en það er önnur saga og öllu sorgleri Já Þetta er saga á lengri Þetta er að fara í auglýsingar og svo þetta heyri henni Lórín en hún er einmitt að koma til Íslands og verður á morgun eða ekki á Eurovision ég held það og þetta lag verður nú sennilega flutt á morgun þegar að kynnt verða úrslit í Eurovision Já í þessari Íslensku söngvakeppni þegar fram að Íslensku verður kynnt en fyrir það sem er þolik í Eurovision þið getur huggað ykkur eitt hvert lag er bara þrjá mínútur á hámarki Já, það er vissulega kostur ég er enda alltaf verið hrifin á Eurovision en mér finnst lögin í Íslensku keppni núna bara það er voða lítið sem er að grípa með hana Já. Ég bara horfði ekki á þetta Ég horfði á bæði undanúrslita kvöldin sko.
og hérna, já, ég veit ekki mér, það var, þú veist, það ekkert lagarnar sem stendur eitthvað upp úr bara já, þú veist, þetta sá, laga á að fara, sko. Sko, ég sá nú eitt sem var að skrifa Eurovision hinn íslenska svona útfærsluna því og svona, það hétt helvíti í háskerpu. Já. Það var nátt spistil. Já, var hann einhver sem Vísu svolítið ósangjarn, þetta sem að var svona eitthvað fúll yfir þessu öllu saman, ég meina Já, hann sennilega hugga sig við það, þessi bara þrjá myndu kallar Já, og líka, þú veist, til aðrar sjónvarstöðar Já, það líka til Bara rosa gott Það líka til alvöru vandamál í heiminum sem þurfi skrifað Já, til dæmis Til dæmis, þetta ekki deitt að þeim, sko En mér vil svona sjarmir af Eurovision svolítið farinn, sko eftir þetta fór að vera svona mörg kvöld og þú veist, þessar undankeppnir og allt það bara, mér varst það eitthvað negin þú veist ég er sjö ára þegar við byrjum að taka þátt í Eurovision og þetta var, þú veist, mamma og pabbi gerði alltaf rosa mikið úr þessu kvöldi, við varum alltaf bara fjögur saman þegar ég var lítil og það var svona eina kvöldið á árinu þar sem var pöntuð pizza og keift snakk, jú, það var kannski keift snakk á gamla skvöld líka og þetta var bara knin og við bara horfðum á þetta og þetta var rosa stemming hjá okkur bara svona litla kjarnanum og maður bara settist þetta var bara laugardagskvöld í byrjun maí einhvern tímann og þá var maður bara að sjá allt í fyrsta skipti þú veist, og maður horfði og þá var bara stigagjöfin var bara eitt stig, tvö stig þú veist, það var ekki þetta svona fyrirfram gerða hann en stigagjöfin var líka bara endalaus Já, ekki löng. Kannski á þeim tíma því að það voru ekki svona opaslega mörg lönd Já, þegar maður var krakki að horfa á þetta að við stíga gjöfn Ok, þetta land var eitt stíg frá Frakklandi og þetta land var tvö stíg frá Frakklandi Já, mér fannst það reyndi alltaf mjög skemmtilegt en ég náttúrulega var líka kannski ekki alveg eðlug Það sem ég reyndi að furðaði mig alltaf á það var alltaf sko, þá koma ensku og svo koma frönsku Ef við frakkar eru svo með svo mikinn þjóðrembing að það verður að vera líka frönsku og frönsku En hugsaði sko við öllönd færi nú fram á þetta Hvernig það væri það? Miklu fleira þýskumælandi fólk eru og heldur frönskumælandi Þegar að keppninni væri loksins loki þá er ég komið að næstu keppni En þýska er náttúrulega máldjöfisins Við getum náttúrulega ekki verið að sjómarpa því hérna yfir alla Evrópu Þótt víðar væri Við tek mikla áhættu með að vera sammála þeir Konan mín náttúrulega þýsk, við tölum íslensku saman og það góð ástæða fyrir því Já, ég trúi því Þýska ógæslegt tungumál Þannig þú vonar að hún sé ekki að hlusta núna Þú getur ekki verið að reyna við einhverja konu á þýsku Nú? Nema hljóma ógæslega Já, þú meina það Og hérna, já Já, ég held að það sé rétt sko Ég er með svona mín hugmynda helvíti Það er svona að þurfa að vera endalaust, þú veist, að vera endalaust mál að fara að klósa þið Og geta aldrei gert nýtt í því, sko, og þurfa svo að vera bara að leysa þýsk orðadæmi allan, alltaf, bara að eilífu. Þetta er svona, þetta er mín hugmynda helviti. Mitt væri svona að þurfa að hlusta fólk smjatta allan dæmi. Já, já. Á þýsku þá var það. Á þýsku. Fyrst tala það þýsku og svo smjatta það. Nei, mér finnst þýska ekki svo ógæsleg. Hollenska er miklu ljótar en þýska. Er það? Já. Þetta er miklu ljótra heldur en hérna Svansi Hljómar hún þá eins og fullur þjóðir í Nei sko hérna Nei, svo danskur Alltaf ef þú blandar máli við dönsku Þá verður það ógeðslegt Og jafnvel ógeðslegra heldur en danska Og hérna hollenska er eins og það hefur tekið þýsku og blanda dönsku við hana Og suður sænska Svo skánska er eins og það hefur tekið sænsku og blanda dönsku við hana Þetta eru tvær ljótustu máliskur í Evrópu Þú veist, hérna, þetta verða 50 evrur Það vortan 50 euro Þetta er ógeðslegt tungumál Og skanska er Ögir til andekslið Jævla feit veist, Þetta er ógeðslegustu máliskur í allri Evrópu Já. Þannig að hérna Þeir geta ekki unni í Eurovision skilur, svo, Svíjar geta ekki sendt skáning í Eurovision Því þú tappaður og hollendingar verða að tala ensku Þannig að tappaður Eurovision Já. Það er bara að gefa mál sko. Það er kannski myndi Vekja ákveðin sjarma, er það ekki? Að Nú kom bara þögn Að hvað, að setja fólk frá Skáni í Eurovision Já Ég veit Láta sveing og láta rökin röð Jævla saman, hveit Það hefði ekki unnið En það er svo fyndið með Norðurlanda þjóðirna sko, Hvað við höfum mikla unun af því að gera grína hvort öðru Ég fór til Póllands núna í lok janúar Og hitti þar að voru þrýr Íslendingar og tveir normenn sem hittum þar. Og voru þar eina helgi og
það var ekki gert grín að eins mikið að neinu eins og dönum og danska tungumálinu í þessar ferð og það var bara normenn og íslendingar að hittast og bara djöfull skulum við gera grína sem heldur dönum og hérna, einu sinni bjó systir mín í, í Svíþjóð og einhver sænsk vinkona hennar sem var að segja bara norðmenn og svo fyndi einhvernig tala svona syngja allt sem þeir segja og systir mín svona horfða á hana bara þið syngið allt sem þið segið og þessi sænska bara, við, nei þannig að þetta bara svona keðja þú veist, svíarnir gera grína að söngnum í normönum, íslendingar gera grína að söngnum í svíum og þú veist, svo framvegis og svo framvegis, en það gerir heldig engin grína íslendingunum vegna þess að íslenskan er náttúrulega ennþá svo lík gamla norræna málinu, við erum ennþá bara svo töff, það skilji. Eru bara svo margar miklu betri ástæður til að gera grína íslendingum heldur en máli Já, það líka, sko, þetta að því við vorum að tala þetta með að myndi senda eitt frá hérna eitt svona Skælning Já Í Eurovision, sko Ég held að það eru honum til góða þannig að það myndi engin taka eftir hvernig hinn lögin voru Nei Það þeir hefðu bara eitthvað eitthvað sum Já, en þá þyrstu þeir að syngja á sínu máli, sko Já, ég er að tala það, sko Já En svona, þeir eru fóstarandi Póllands Já Hvernig eru pólverið, þetta ekki frábært fólk og skemmtilegt? Ég náttúrulega varna mjög stutt, en þetta var bara æðislegt og jú, mér svona, það sem ég sá af pólverjum var bara dásamlegt, sko Já. Og ég er svona sögu hérna pervert og sérstaklega hvað var þar sitt heimstyrjöldin á svona og ég veit ekki hvernig það gerðist en einhvern veginn tókst mér að láta Pólland bara algjörlega framhjá mér fara sem land með merkilega sögu og merkilega menningu og frá þessum tíma og bara öðrum tímum líka. Þannig að þú er ekki farið í Auschwitz? Nei, og ég hef mikið svona velti fyrir mér gegnum tíðina hvort að ég gæti það sko og ég hugsa að ég myndi vilja fara ángað en ég held að það er alveg ofboðslega erfitt, sko, alveg ofsalega erfitt en ég ákveðin í því núna að hérna leið og ég finn mér ríkan mann að láta hann bjóða mér til Póllands og vera þar bara einhver tíma og ferðast og bara drekka í mig sögu og menningu Heldur þú sem sagt að það veri pick-up lína sem myndi virka á þig, ég efnaðar maður ég get búið þér til Auschwitz Þú mynd giftast Myndi útlending. Er það sjarmirandi Við auglýsum eftir manni hérna sem vill fara með elvudögg til Auschwitz Sjarmirandi, ég veit ekki alveg Sjarmirandi maður á besta aldi, Óskar til að fara með elvudögg til Auschwitz Já, jú, ég hugsi myndi stökkva á það, sko já. Og hann, ég bæði líka í Auschwitz, mögulega, ég veit ekki Þetta er svolítið merkileg saga þetta Já þetta og sko, þetta er svo að vera með sko beinagrind í bakarðinu sko að vera með Auschwitz hugsa ykkur Já og eiginlega kannski meira þess að bara bókstaflega fyrir marga pólverja eru þeir með beinagrind í bakarðinu ég veit það ekki Mestu mjög magnaðara er í rauninni yfir höfum vilja hafa Auschwitz bara opið sko Það þarf að hafa til þess að sína Já. Maður má ekki gleyma sögurni sko Af hverju erum við að tala um Auschwitz Hvað er aðeins? Það er bara skemmtilegt Byrjum á að tala um að berja konuna sína Læma því Förum svo að tala um Auschwitz Já Allt frá ísbjörnum til Auschwitz Þetta verður nafnið á bókinu minni þegar ég gefa hann út Já Frá ísbjörnum til Eða á ísbjörni til Auschwitz Já, já Eitthvað svona Það getur skemmtilegt Já Hefurðu komið fram einhverstaðar í útlandum? Ekki í Auschwitz allavega Nei, ég hef nú ekki gert það Já, nei, ég hef ekki gert það nei. Ég hef bara ekkert ferðast neitt sérstaklega mikið Það nei. Er nú bara alveg að viðkennast En þú ert ekki mikil ferðamanneskja í það? Jú, ég bara, þú veist, er á örkubótum Það býður ekki upp á mikið að ferðalöfum Nei, myndar ekki sko Það snöglísi eftir ríkamanninum Já, þetta Já Þið farið í brúðkaupsferð til Auschwitz Já, það geti alveg gengið sko. Já, og ég er líka auglýst að þetta styrtar aðlum ég mig og pappa og okkur langar svo mikið að fara til Rússland og sigla þarna niður eftir öllu og skoða allar þessar rússnesku stórborgir og svona og hérna hann verður einmitt ellilífins þegar á næsta ári þannig að þá
þá verðum við góð bara og höfum við allan tíma í heiminum og þá þurfum við bara styrkja hana að við bara auglýsum eftir fyrirtækjum hennar til að styrkja Já. Styrkja okkur og gerðum jafnvel gengi í stuttum á bólum með logoðun eitthvað eða eitthvað Já, þetta ekki veitlega sögmynd Við hafið sambandi hérna útvarpsögu og sendið hérna umsóknir Já En þetta svona, hérna, hvert myndir þú vilja helst fara í heiminum eða þú mætti bara velja segjum mætti þú fengir ekki annað tækifæri, þú fengir bara fara til eins lands Ó, guð Vá, það erfitt Ætli Já. Ég myndi ekki segja ég, veistu, ég hugsi myndi segja Rússland Já En ég hef aldrei komið þangað mm-hmm. En ég hef svona pervertiskan áhuga á rússneskum bókmenntum hins vegar Já. Og svona mín tilfinning er svo að það hafi aldrei neitt verið glaður í Rússlandi aldrei Nú? Og ja, bara svona með að við það sem að frá þeim kemur Vannst nú eftir Jeltsín og trómetökkum Jeltsín var nú kátu kall Hann svona drakk í sig gleði held ég Já, Já hann gerði það reyndar En hann var rosalega skemmtilegu forseti held ég Hann var alltaf að gera eitthvað svona saklausa skandala Klíp einhverja 60 ára konur í rassi Já, eitthvað svona Getur hann ekki bara búið þér til Það góð spurning Heyrðu muni ekki eftir hérna Hvað var ekki Serbi sem var auglýs eftir konu á netinu hérna, fyrir einhverjum árum síðan hann bjó í einhverjum svona rosalegu húsi og allt í svona rokokó stíl Jú, alveg rétt. En þá plastið yfir húsgögnunum ég var reyndar orðin of gömul fyrir hann hann vildi bara konur á aldrinum 16 til 23 en hvað með hérna Mahir sem að Bórat er í rauninni byggður á mannstæður honum Já, hann Welcome to my homepage, I kiss you Já, jú Who is one to come Turkey, I can invite Þessi sem þú sendir mér link á hérna, þegar ég var auglýsastu manni Já, ég hef auglýst hjálpað þér með því að senda líka mahir Já, hann virtist bara ofsala indæll og góðu strákur sko En þegar konur segja góðu strákur þá vilja aldrei svo hjá Já. Ég þekki þetta vegin raun, ef ég kallaði góðu strákur eða fýtt strákur eða eitthvað, þá veit ég að það Þú veist, já Þá klárar bjóruðinu að fara heim Já En já, ég veit það ekki Ég held að fara líka kannski svolítið eftir aldri konunar sem segir það sko. Já, getur verið sko. En, Já, ef þetta er gömul kjætling, þá er þetta rós Já Konur eru yfirlt útsjóna saman í þessu Nei, og líka bara, ég til dæmis set alltaf aðra merkingu í orðin góður strákur í dag 37 ára, heldur en gerði ég var 17 ára til dæmis Já Þú veist, þannig að Já, ég veit ekki En samt, ég veit ekki Já, þá var góðu strákur einhver sem að þú ætlar ekki að sofa hjá Nú er góðu strákur einhver sem kom og söng fyrir þig á Þú veist, hérna, öskudæðinu eitthvað svona Nei, Þú veit góðu strákur Nú er góðu strákur bara gauður sem actually bara hringir Skilji, já það Þú veist, mætir Það er hann á að mæta, þú veist Maður hættir alveg að gera kröfur Eftir, þú veist, já, ég veit ekki Eftir, með einhvern glæsileika skilji eftir vissan aldur þá vill maður bara þessi svona nokkuð stabílir og örgir og það, þú veist sama þú sem er bumbuð og skalla á allt þetta já, fer náttúrulega alveg eftir kannski stærðinni þú veist hlutföllunum skal ég segja en, hérna, en þú veist, já, ég veit ekki já, er ekki bara skiptir ekki mestu bara manneskjan hafi góða sál og hérna. Það er allavega nóga pólverum í Íslandi Sefinu á pólverjum Já, það er mikla líkur á að ég myndi getast pólverjum að þú þurftir nú einhvern til að fara til Póllands Já, sem er alveg pæling. Hlýðin á Rússlandi sko. Já, ég get alveg lauma mér þarna yfir landamærin sko. Það er bara að byrja að leita Eða við að endur taka hennar þátt á pólsku Ég hef reyndar komið til Póllands líka Já Og ég og kona mín fórum hana Við verðum að muna að vita hvað evran er í sloti Svo að sé ekki svindla okkur Já. Kona mín er þýsk sko. Já Og við gleymdum því náttúrulega, fórum að niður og svo sko lásum við bara á netinu næsta dag hvað var svindla mikið á okkur af því að hérna, þá náttúrulega leiðu veist ekki hvað slotið er mikið efrum, þá er bara svindlaður og látum borga bara, þú veist, tvöfalt fyrir allt. Já, ok. Þeir þú veist ekki, sko, gefur einhverja efru tilbaka og þeir láta það fokk tilbaka og hvart er ekki skilur þá bara varstu blataður. Já, ég var náttúrulega ekki með efrur, ég var bara með slotið og svo með kortið mitt bara. Við fórum bara svona frá Þýskalandi sko, í bara halvan dag eða eitthvað og svo er hérna, þetta heitir Svínovitsi eða eitthvað, þessi staður og ég veit ekki hvort það var upphala Pólandi eða hvort þetta var sko, sorry Pólandi við réðumst á okkur, við þurfum að gefa ykkur núna smá búta Þýskalandi, ég veit ekki hvort það er þannig eða ekki, en sem sagt, það var svo fyndið, þetta heitir Svínovitsi og
það er mynd af svínum út um allt þarna, villisvínum og við bara heldum eitthvað að þetta er bara tákn bæjarins eða eitthvað okkur þarna alveg geti í hug og hugsa kannski svona rökrétt bara gæti þetta verið viðvörun þú veist það eru villisvín hérna já. Út um allt já. Og hérna svo eða nasista svín kannski bæðar kannski nokkur sem fela sig enda við skóginum sem eftir komist aldrei til Suður Ameríku eftir því en þið hugsið þetta þess okkur ættu að menna vara við svínum villisvín er eitthvað ekkert grín myndir við láta villisvín ráða þegar þig það getur steindrepið þig þú bytið í fótinn og eitthvað þau blæðir út og, eru þau ekki líka frekar stór og svona þau geta við það ég er einhvern veginn ekki að sjá beikonsniða ráðast á mig sko. nei, en skilur þú borðar líka hamburgara og þú getur sé nöyt fyrir þér að stanga já, reyndar, reyndar þannig að hérna, þú skal ekki hugsa það svona villisvín hafa líka stundum þú veist, gert svona farið eins og gengjum í Þýskalandi þú bara brotist inn í búðu já, og bara sæðin í lögnu og eitthvað bara, þú veist, brotist inn og glerur út um allt og búin að rústa allu og geta sko, innbrotasvín já, nákvæmlega, eins og gengi sko, sem kom úr skóinum svona, og brotast með svona hárbönd rauða gengið það sem að gerist þess að er að konan mín ákveður að fara að piss út í skói að því að þú veist, við erum búin að fá svo mikil leið að því að það kostar, þú veist, kannski eitthvað nokkuð slotið að piss og jafnmargar evrur, skilur við vitum alveg bara nei, slotið er ekki mikið, jafn mikið og evra þannig að bara, hvort þú rukkar eitthvað 500 kall fyrir að pissa, þannig hún fór til skó að pissa svo kemur hún hlaupandi tilbaka bara, það er stort villisvín og mér langar svo að sjá villisvínið lættist með að fara með einhverju húsi sem að snýra að skóginum, hún tilbúin til að stökkva og grípi þaggrunin og klifri upp og eitthvað og þá er þetta svona gilda með grísi og svo svona bara leggst hún niður og grísinni byrja að sjúga og svo kemur önnur gilda með sína grísi og hún leggst bara niður og fær sér blund og grísinni bara að sjúga og ég bara eitthvað, heyrðu, komiði bara, þetta alveg safe og horfum bara villisvínin og þá er þetta eitthvað svona svín sem eru bara, þú veist, eins og mávarnir við tjörnina, þessi bara vanur að vera fóður og við horfum bara á þau og var með stelpunum mínar fljúandi villisvín ég alveg þanga til að þess að laufi eldri stelpunum mín bæði maður frá hestbæk og grísum og það bara svona, nei, ok, nú sko þarna, kannski aðeins aðeins svo mikið, já. En mæliði með til þess að flytja villisvín til Íslands hvernig heldur það veri? Nei, hann má aldrei flytja neitt til Íslands þátti að flytja krókudílaðina mannstu það bara eitthvað, nei Já, hvernig er það nú verið, flytting krókudýra? Það hefur verið snið. Hefðu þeir ekki bara allir drepist bara? Nei. Það er reynda sko, það er tjörnana í Húsavík, hún er svona frekar volg, svona, allavega þannig að sé þetta sko rekti hvað inni og í stað krókudýra, það veistu hvað er það núna? Hvað? Gullfiskar. Já, ég las nú eitthvað þetta. Já. Það er haugur að gullfisk núna. Já. En þú veist, við hefum bara nota hitaveitu vatn til þess að hlýja krókudílunum hafa á hana eitthvað. Já, já. Bara upp á húmór og þá fólk til að koma að skoða það. Þessi krókudílar eru bóði orkuhitunar. Ég fatt ekki að hvernig má ekki flytting krókudíl. Krókudíl er ekki að fara að smita eitthvað af kúaríðu eða kindaríðu eða eitthvað. Nei, ég held að sé að vera að tala salmonellusýingar og Já, ég veit, en þeir eru að pæli sko, það getur fara út í grunnvatnið Já. Ég segi það fyrir mitt leiti, ég er alveg sátt við það að hafa enga krókudíla á Íslandi, ég er alveg viðkjörnum það Já, það reyndar hérna, og hákalla og slengur og... Ég er reyndar með hákalla, hættulega hákalla sem geta bitið fólk sko hérna á Íslandi Já. En þú þarft að vera svo heimskur að fara að synda í sjónum til þess að, lenda í því að háka getið því á Íslandi. Þú ert örugglega dauður og kuldið að druknar eða bæði sko áður en að áður að vera bitan hákallið. Kannski getinu hákallið búin að sökva botnin. En við erum ekkert með neitt stóra hákallið hérna. Jú, jú. Það er sko, það er hérna Grænlandshákallið er alveg. Grænlandshákallið er einmitt sá sem er hættulegur sko. Þannig að menn ættu nú kannski að fara varlega í það að synda með þeim. En þið hafi heyrt örugglega er það ekki þegar að hérna Ísmaðurinn, Sigurður Pétursson, draf svona hákall og því Grænlandi. Jú, jú. Berum höndum. Já, sagan er sem þetta að hann stökk út í, stakk hákallinn með hníf og dró hann upp á land. Mm-hmm. Ég er bara eitthvað svona þetta er ekki hægt. Þetta er bara álíka trúverið þessu ykkur hafi bara tekið naut, snúða niður á hotnum og dregið það bara inn í, þú veist, fjósið eitthvað og kýlta og rota það. Þetta hljóma bara svo bull. Já, já. Svo hitti hann, hann er svona lítill, þú veist, naggur. Mm-hmm. Já, hvað segir ég? Og það útskýrðum það fyrir mér að þetta eru djúpsjávardýr mm-hmm. sem eru á einhverju 200 metra dýpi kannski og þau eru koma upp á yfirborðið þá er svo lítið þrýstingur að þau eru bara skítringluð
Já, bara svona líka... vönguð. Já, og þetta eru kaldsjávarfiskar, þannig að blóðið þeim er svo kalt að þeir hreyfa sig úr svo hratt. Þetta er ekki eins og þetta sé hvíthákallið eitthvað. Nei, nei, nei. Veist, þeir hafa ekki þennan sprengikraft og svo eru þeir bara komnir upp eða bara hálft að svo ringlar og vitið ekki alveg hvað þeir eru. Já. Þannig að það er í alvörunni hægt. Ég eða þú, þú veist, gætum dregið svona hákall á land. Já, það er í alvörunni hægt og þegar þeir eru dregnir þá hætta þeir þá einhvern veginn ruglast þeir líka í rýminu og vatnir þeir ekki klárna þeim hætta sprikla, þetta er ekki svona fárónu viðbröð þannig að þú veist, það er ekkit gaman að veiða það er ekkit sport að veiða grænsákall á stangviði þegar hættan berjast þannig að þetta er raunverulega hægt þá bara að fatta, já, ok, þetta er ekki lífasa ég veit ekki hvað þið munið eftir í hérna, það var eins og sætrasafnina Já, ég fór ekki til það, ég var krakki, sá keiku og allt þetta og hérna... Ég sá ljón, menna þig Já, ég var til ljón Ég hugsa að ég sé svona með þeim yngstu sem actually fóru í sætirasafni Þú veist, svo eru yngri en ég eiginlega bara mistu að því, sko En veiti menn, það var einu sem kona sem fóru í sætirasafni og hún ætlaði að klappa fallega bangsanum ljóninu Já, óh Og það fór heldur illa Já, beitan gaf henni hendina Það var eitthvað svo leis Og hérna, og atrið, þetta var sko fyrir tíma túrismas Já, hugsa Þetta var íslensk kona var það ekki Þetta var íslensk kona, já Þannig að Man alltaf eftir ljónunum hann einhverju búri Já Eitthvað öskra og eitthvað Og það var íspjörn, man þetta er hún líka já. En það var reyndar einhverjum sorglega örlu þessar dýra Því að þetta fór einhvern veginn á hausinn já. En dýrin voru höfðarnir í reiðileysi samt máður í marga mánuði og eftir Drápus svona... bara, það var bara illa farið með þau hérna sko Það er geðsjókur íspjörn sem labbaði alltaf saman ringin sko já, já. Og svo hef ég heyrt að Þess að þeir... hann bara vanafastur, hann getur alltaf geðsjókur Já, hann var bara einhverfur, bara með sína vana og sína rútínu Allir lífiðist þegar Ég ætla að labba þúsund sinnum saman ringin, það er bara rútínan mín Nákvæmlega Allir lífiðist þegar er svona, já, ég ætla að vakna, ég ætla að tölta hérna tring og fæ mig kannski smá Ég heyrði að í þessu sætirasafni að þá hefði ekkert verið ykkur ílát notandi blásýru og það fættist íspjarnar húnarna, hef ég heyrt, sem er rosa sjaldgæft að því íspjarnir verður geðveikir og geti ekki, þú veist, átt unga lengur og svo ákvaði bara, já, blásýru ílátið, við fóðurum bara íspjarnar unga um því, við þvoum það bara rosalega vel fyrst Já Og þið megi geta hvað gerðist Æi Svolítið stórt klúður En vissuðu að það voru kengurur þarna Já, ég vissu það Ég hef aldrei séð kengurur þarna Ég sá þær aldrei en ég vissi af þeim bara af afspurn og já Ég meina, þú veist, eftir að þessu var lokað ég meina, þess dýr voru ekkit þeim var ekkit Þau voru ekki drepin eða þá, þau voru bara Þau dóu vesluðust upp Þau sko. Drápist bara þarna, voru hungri og Það sem að margir sko, Bæðilegt sko. Margir halda kengur og sé miklu stærri en þar eru náverið Þær eru einu bara pínlitlar Það eru mismunandi, sko Sveimar eru bara, þú veist, já Pínlitlar Pínlitlar, sko já. En ég sá hérna, það var þáttur á YouTube sem ég horfði að það var maður sem að vildi endilega skoða vel hvernig pókin leit út á kengurum sko. Hvað það væri bara svona vas í teiknumyndunum sko. Og hann fór að vara að fræða fólk um þetta, þetta er mjög sérstætt hvernig það virkar þetta Já, henni... sko þær klára meðgönguna í pókarum Í pókarum, já Sko, fóstri fæðist mjög óþroskað þetta, þetta er bara svo hérna rækja Pínu lítið, sko Við skrýður svo sjálft upp í pókan Já, en það er ekki sjálft að skrýða upp í pókan Það er bara að deila einmitt. Og svo, bara, og svo verður að vera að spena Allan tíman Í einhverja þrjá mánuði eitthvað Já. Og þetta er magna Þetta er magna dýr Já, þetta er svona hvít fyrst Já, þetta er mjög sérstætt sko. Já, þetta er mjög fyrirlega kvingindi sko. Já Og svo náttúrulega þeir eru stór hættulegar En ég heyrði líka sko frá sætisafni Ég veit í hvort því sagði sönn En það er einhver kraftakall á Íslandi sem maður vildi fara í reypitók Við einhvern svona ungan íspjöt sem var hann Og setti bandi í hann sko Og var með rimla bakvið og eitthvað að byrja okay. Og svo bara svona, puff, Þegar íspjörni labbaði það bara svona puff fyrir hann í rílana og bara leysi því mig Ég veit í hvort þið sa en þetta er saga þetta er svona, En samt sko við erum að gera grína túristu sem ætla að synda í reynisfjöru að fara í reypitofi í íspjörni er alveg jafn heimst eins og ætla að synda í reynisfjöru Já Sko ég er alltaf að reyna að halda í mér að hlægi ekki að túristum og því að þú veist Ég meina þessi hlutir sem ég gera það er alltaf bara þú veist, það er enginn að segja með það að Íslendingar hafa ekki farið allan heim og gert alveg ógeðslega heimskulega hluti Jú, þannig að ég er alltaf svona að maður á ekki að hlæja þessu, ég meina við erum alveg heimsk einhvers þar annars þar í heiminum sko.
en þú veist, ég náttúrulega bara manneskja þannig að ég hlæja þetta að þessu sko. Ég hef nú til dæmis einu sinni týnst í sænskum skógi það var svona frekar heimskulegt þegar ég loksins fann götun og ég ekki til hvað átti að labba ég bara heyrði, það var blár bíll þarna ég labba bara aftur á honum bara á, hvar er blái bíllinn? Það er alveg fyrir tríja í sænskum skógum sko. 40 já. Metra háa eða eitthvað en svo er náttúrulega eitt í þessu sko. Hérna, við erum alltaf að gera grínum túristunum og svona en ég sé tæki fyrir þessu fyrir ykkur uppistandara því farið bara reynis fyrir og handriti skrifast bara þar já, það er bara þannig Það er alveg hægt að gera það fara á svona ferðamannastæði, þú veist, menn eitthvað hérna, að sjóða pulsur í geysi eitthvað líka sko Já. Hérna, það var kannski kenna þeim það Við höfum bara einn á vakt í Jökulsrúni einn á vakt í Reynisfjöru og svo bara sendið að milli vaktin. Hvað gerðist þið þennan dag Já. Já, ég held að vera mjög áhugaverð sko. Verðum við svona snapptjátt Já, það verið hægt sko. En þetta þátturinn flæðiskýrið útarpið sögum og við erum bara búin að klára þetta Já. Og þátturinn í dag var í bóði uppistand.is Já Með uppistand alla 50 daga á bara 11 Við ætlum að þakka þér, Elva Dögg, fyrir komuna Já, takk fyrir mig Og gangið vel í uppistandur í framtíðinni Já, og vonandi fer pólskur maður með til Ásveits Já, við vonum það já, bara Já, við vonum það Má aldrei að missa vonuna Á íspynni, já Þá getur sagt Shen Kui að við hann Já